Tus lau qaib xam ntawm no yog qaib qus ntaus na, nws txiv yog qaib qus kiag. Qaib qus los tshwm tau cov poj qaib dib xam, yog li ntawd nws thiaj tawm ua xam dawb li no, tab sis tus qaib qua zoo thiab, tus qaib lub cev tseem yog qaib qus. Lub sij hawm xaum nws tseem hle plaub tas li tus lau qaib qus, dub nciab li qaib qus xwb na. Tus no muab coj los tu ntawm no yuav cais poj, nws kuj muaj ntau tus me nyuam lawm thiab. Cov me nyuam kuj tsis tau loj, nyuam qhuav pib qua zom zaws thiab xwb. Tus lau qaib no thaum yus cev tes muab kiag tus qaib lawm tus qaib kuj tsis qus npaum cas, tab sis tus qaib tseem muaj tso rhiab li qaib qus, pob ntseg dawb paug xwb tus no. Lub suab qua ces zoo npaum li qaib qus, lub cev ntaj ntsug tseem yog qaib qus tag nrho, tsuas yog nws tawm ua xam dawb xwb. Nws zoo li no tab sis yog muaj ib tug lau qaib los rau ntawd thaum nws khav lawm nws kuj zoo nraug kawg nkaus thiab. Tus no yog muab tso ces ncaws cov qaib qus, ncaws cov qaib dib thiab ncaws cov lau qaib thaib tas hnub na, ncaws ncaws coom kuam nws yeej los yog tus lau qaib ntawd swb nws li lawm thiab tej zaum kaum taw kuj chob qhov muag dig tas li thiab. Yog li ntawd lub sij hawm no tsis cais poj lawm muab nws coj los tso li no, kaw hauv tawb li no pub xwb, thiaj li tsis muab tso rau sab nraud lawm. Lub sij hawm cais poj ces muab tso plhuav xwb ces tau muab cov lau qaib thaib thiab cov lau qaib dib kaw, yog tsis kaw ces tus no los ncaws ces kaum taw chob qhov muag puas tas li. Tus no yog ib tug lau qaib tsoom tsoov qaib qus, qaib qus tus me nyuam kiag. Yog li ntawd yog ib tug qaib siab tawv thiab nyiam sib ncaws heev, ncaws raug kaum taw ib yam li cov lau qaib phaj mab ntaus kaum taw ntawd. Yog tus lau qaib zoo nkauj thiab cev yag kawg nkaus. Nws kuj muaj cov duab qua thiab, kuv mam li muab cov duab qua tso xyaw rau hauv rau nej sawv daws tau saib. Yog tus lau qaib xam dawb, tab sis lub cev ntaj ntsug thiab roj ntsha tseem yog qaib qus tas. Thaum xaum lawm dub nciab lub ib xaum tas ib me me lawm xwb na. Lub sij hawm xaum ntawd qua suab puav los yog tej zaum twb tsis tshua qua heev thiab. Tus no yog muab tso ces mus pw tom hav zoov xwb twb tsis tshua kam los pw ze nrog cov qaib nyeg, vim nws lub cev thiab lub siab nws tseem yog qaib qus, ces nws tseem nyiam nyob hav zoov ntau. Nruab hnub muab tso ces tso nrog poj ces yeej coj cov poj mus nyob tom hav zoov, tsaus ntuj mam los tsev xwb. Thaum cov poj los lawm nws nrhiav muaj tej tsob ntoo siab, ces nws yeej mus pw saum cov ntoo ntxhov li qaib qus xwb na tus no. Tom ntej no mus kuv cais tau me nyuam yog tus twg nyiam mam sib faib coj mus tu kom sawv daws tau noob na. Kuv yog tus neeg nyiam qaib, kuv nyiam qaib dib tsoom tsoov qaib qus. Qaib xam no kuv kuj muaj thiab, cov lau qaib dib dib tuaj zoo los kuv kuj muaj thiab. Qhia rau cov phooj cov ywg, leej twg nyiam qaib tuaj noog na. Tus no yog ib tug lau qaib tsoom tsoov qaib qus, kuv yuav cais kom tau me nyuam rau peb sawv daws.